Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pigunaman taya pu ngeni ing kawalung aldo novena parangal king kekatang patulunan ni Santa Monica. Talakad tamu pu at magkanta king dalit a pamuklat. King siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, at salan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasitan ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, ibilang mu keng anting anak mu, inayapan mu keng anianan, Indu pa ning Dios mu ke itang. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, at salan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasitan ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang inaus ning Birhen Maria, ikang malausuk na mekiramdam ka, mas lawat keka yang Daniela, ing siyang ibabat king awakan na. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, at salan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasitan ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakas ning bale mi, bale Mexico karatunan mi, kapayapan nang ansang magari, pamikalugud nang ansa parati. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, at salan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasitan ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. Ginu, busnian mu wari pu ring labi ku. Ban igkas ning usbuk ku ing kapurian keka. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linanang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, Ninu ing menatiling mamuri keka, manga pepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ko, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap, manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ko, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulang bunga ning mal a pamailasa't pangamate mu king krus. At ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku at pamanatili kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Yanasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikan a ning pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua, antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Yanasa. Panalangin king kawalung aldo, panalangin nang Santa Monica. Maligayang indu at patulunan ming Santa Monica, panigapu mi keka, o indung malugud. Yaduan mu sa king Dios ing makapakiapus keka, at mangasantung ke pin king sabla ming kalipitan, kaniting malilung a santungan ning pamanalangin, at king aldo-aldo miragdag sa ing pamanalangin mi't pamagparati. Yanasa. King katahimikan, sabitan tala ring grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu pasaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal alwa nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Ya nasa. Talakad tamu pu at ikanta ing pamupus a dalit. Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kaniting kawalung aldo ning nobena misa nang Apung Santa Monica, panimunan ne pung Reverend Father Ricardo Macalino. Offerers, ding Barangay Lagundi, Balas, Servi Dei Choir, at Knight of Columbus. Lay sponsors ngening aldo ing iti, ila pu Hilary Federico and Ana Marie Dizon, Eileen Torres, Myla Gonzalez, Irene Ginto, Sheila Cadena and family, Rosalie Cagungon and family, Noel Diaz and family, Rochelle Marquez and family. For passing the board exam, Dan Luigi Sanchez, Rose Gwen Mendoza, para king good health nang Estelita Gonzalez, anting buring para karing kaladwa da ri Bienvenido at Felicitas. Pasalamat nang Mayor Teddy Tumang and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Monet Gutierrez, Robald and Agnes Lau family, Mercedes Nucup and family, Jet Manalang, Joel and Nor Turla, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Erwin and Dolores Inventor family, Nestor and Mila Ibay and family, Julius Oliver and Michelle Ibay, Antonio and Jose Kayanan and family, Banjun Kapulong, Honorable Ferry Dizon, Gina Kapulong, Anding Kapulong, Boy and Baxter Kapulong, Juby May Dizon, Sonia and Des Villanueva, Lilian and Ray Antonio, Baby and Noel, Hector and Mirna Quizon and family, Warren and Catherine Esguerra, Mr. and Mrs. Larry Flores and family. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. Ditz and Lita David and family, Carla Milane Ibay, Arcel Borja, Joshua R. Lerit Corpus, birthday thanksgiving, Prince Godfrey Lugtu, for the fast healing of Mirna Macpil, Jojo Rason, Maureen Mangila, Lito, Monica De Leon, Neng Mendoza, para king speedy recovery nang Crismel De Alca, Angel Fajardo, Monet Sanchez, alang anggang kapaynawan para karing kaladwa da ri Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Rosalina, Maximiano, Reynaldo, Carlito, Marciana, Ludwig, June, Felix, Bienvenido, Virginia, Teresita, Juanito, Rogelio, Elisa, Neri, Eloisa, John Carl, 40 days, Raybaldo, Irene, Efren, Reynante, Eduardo Senior, at Reynaldo II. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Amen. banal kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru keni ka ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, ing balausug na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binye na, ing sinta nang ibabat ing awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pagsanan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru keni ka ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakas ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan angan sa magari, pamikalugud angan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, lapit mu ke king Ginu ing sala, pagsanan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru keni ka ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Indung mapamintu king Dios, ing siwala na mekiramdam ka, asawa muli ra na lang kawangis, at indu muli ra na lang kaparis. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pagsanan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru keni ka ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Atyu tana pu king kawalung aldo ning kekatamung pamagmisang nobenang anting kapagsadyan king baulang kapiestan ning kekatamung patulunan i Santa Monica, indu nang San Agustin. Ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, isipan tala't painggulutan deng kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, king ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kekang sulu ning katutuan, patnubayan na ke sana king dalan nang Kristo. Isakwil da sana ring anggang tutuki kaya ing sablang salang king ebanghelyo. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu't makiramdam king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Esteban, ing taung tutu nang pigkalaman ning Dios king e mu nanung upaya. Dinapat yang mala ampong mangaragul a waga, busal ding tau. Dapot pekilabanan de ring mapilan. Deti, miembru no ning sinagogang mipamansagan Sinagoga da ring Timawa. Karing Judio a bibilug kaniting sinagoga, ating menibatan karin Cirene at Alejandria. Ila ampo ding aliwa pang Judiong tubung Sicilia at Asia, migmula lang mekiargu kang Esteban. Dapot ing Espiritu Santo, pigkaluban na neng tutung maragul a kabiasnan i Esteban. Inya e ra abut labanan ing keyang sasabian. Inya sitsutan do't beyaranan ding mapilan katau, barang sabian, "Dimdam mi ya ing taung ini, magsalita yang kalapastangan kang Moises at kalapastanganan king Dios. King anti kaniting paralan, apagalsa ro pilubluban ding memalen, ding makatua, at ding eskriba laban kang Esteban. Pintalan de at dekapan i Esteban, at keladkad de at inarap king konsehu. Migdala lang taung manganyaya keya, Sinabi ra, "Ing taung ini, ala yang patugut magsalita laban king kekatamung banal a templo at laban king batas nang Moises." Dimdam ming sasabian na king iti Jesus a tubung Nazaret, lasakan ne ing templo, at panalilan no ngan ding kaugalian a miras kekatamu ibat pa kang Moises. Ding sablang makalukluk king konseho, e re patdan mata i Esteban, at akit da king ing lupa na, lupa ya waring anghel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la retang malinis a pamibie-bie. Mapalad la retang malinis a pamibie-bie. Mipulung lang mamuntukan, bang misabi-sabi laban kanaku. Makanyan man, pegaralan ku la kekang tuntunan. Ing tula ku, ila ring kekang kautusan, ilang kakung babie kausukan. Mapalad la retang malinis a pamibie-bie. Ing sablang kakung depatan, keka pigtapat ku ngan, at keka pekiramdaman, kaku ituru mu la ring kekang tuntunan. Saupan mu ku kaku lang aintindian ding kekang kautusan at ding dapat mung pagmulalan, kakung pibulu-bulayan. Mapalad la retang malinis a pamibie-bie. Ing maliliku, e mu sa paintulutan, king mitmung kalam, kaku ituru mung kekang kautusan. Pinili ke ing dalan ning kapamintuan ding kekang kautusan, e ku la kakalingwan. Mapalad la retang malinis a pamibie-bie. Talakad ta pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ding tupa ku pakiramdaman da ing siwala ku, ngana ning Ginu. Balu ku la at tutukyan da ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kabukasan, ikit ding dakal a taung menatili king kangatman ning dagat-dagatan, king metung ya mu ing bangkang atyu karin. Balu ra king e ya sinake i Jesus king bangkang seken ding kayang alagad. Nune ring alagad na, ila mu, "Tunan yu ku, e king uling ikit yu ring kakung mala, nune uling mengan kayu at kinapsi karing tinape." E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune ing panintunan yu, ing pamangan a manatili angga na king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, uling ya ing dininan nang upaya ning Dios Ibpa. Inya kitnan de, "Nanu ing sukat ming daptan ban arapat mi ing parapat ning Dios?" Nganang mekibat Jesus, "Iti ya ing parapat na ning Dios, maniwala kayu king kayang tinubud." Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu't makiramdam king homilya. King kekatamu pung mayap a balita, ngana pung mengamanung Jesus kareng taung tutuki kaya, e yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kamusta kayu pu? Happy Easter pu. Sinubli yang mebie ing Ginu, aleluya, aleluya. Pwede yu pung pakisabi keng kasiping yu, "Food is life." Sige pu. Food is life. Food is essential. Actually pu, nung lawen ta la mu deng kasiping tamu keng pangkatawan da, balu ta nang food is life. Ne pu? Why food is important? Why food is essential? Because if we will not eat for 1 month, we will lose strength. Nung e tamu mangan kilub ning pabulan, mangaina tamu pu, e ta la agyung daptan detang routinary tamung gagawan aldo-aldo. Comes worst, if we will not eat for 1 year, we will die. Subukan yu pung e mangan 1 month. Subukan ta pung e mangan pabanua. Siguradung kumaina ta immune system, mate tamu. King kekatamu pung ebanghelyu, malino nang sabian, e ta kanu manipun karetang pamangan a masisira. Nune manipun tamu karetang pamangan a makapagdala kekatamu angga na king bie alang angga. As a matter of fact, Jesus left His presence within us in the form of food. In the Eucharist, we receive the body of Jesus in the form of bread. Kaya sinabi nang Jesus kareng kayang disipulo, "E ko manipun pamangang masisira. Uling ing tune pamangan a makapagdala king ligaya banua kekatamu, yapin ing presensya nang Jesus." Jesus is our food, and He will bring us to eternal life. Nung lawen yu pu, nanu la retang pamangan a manua nang Jesus na pwede tamung dalan sumangid a bie bang miras ta pu king bie alang angga? Mumuna, it is very obvious. Frequent reception of the body of Christ. Itang paboritu ku pung santu, i Santo Padre Pio ning Pietrelcina, ngana, nung bisa kang maging banal at lungub banua, you frequent the reception of the most body of Jesus in the Mass, in Holy Communion. Pero mimingat tamu pu, ating requirement ing pamananggap king katawan nang Kristo, nanu pu ita? That we should be in the state of grace. Meaning to say, we are not in the state of mortal sin. Buri nang sabian, ing pamananggap king katawan nang Kristo, atin yang requirement na itamu, ing bie tamu banal ya. Gagawa tamung kayapan. Atyu tamu pu keng estado na ning grasya, ala tamu keng state of sin. Mumunang pamangan a makapagdala kekatamu king bie alang angga, yapin ing banal a Santisimo king altar, ing katawan nang Kristo at tanggapan tamu, potang atyu tamu king selebrasyun o kapagmasusyan ning banal a Eukaristia. Nanung kaduang pamangan a dapat tamung pane gagawan Papakan king kekatamung sarili, king kekatamung kaladua. Yapin pu ing pamanalangin. The food, the second food of our souls is prayer. Padre Pio said, "Prayer is the oxygen of the soul." E wari mu pu, king kekatang bie, nung lako ing angin, e ta mangisnawa, mate tamu. It is the same. If we do not know how to pray, our soul will eventually die. We will not become good. We will become wicked. What we will do then is wickedness, not goodness. E ta gawang kayapan kasi ala ta namang koneksyon king Dios kapamilatan ning panalangin. Nung kutnan da kayu pu, nanu pu ing definition yu king prayer? What is your definition of prayer? Surely, all of you will tell me, "Father, prayer is asking the Lord to grant my petition." Is that correct? Yes. Ing pamanalangin pu among pamanyawad king Dios. Angga ya karin. If that is only our definition of prayer, it is very shallow. It is very weak. Why? Because if we do not need something from God, we will not pray then. If our only definition of prayer is asking the Lord to grant our petition and request. Pamanyad. Ing pamanalangin pu, e ya mu pamanyawad. Ing pamanalangin, pamipalalam ya ning relasyon tamu king Dios. Prayer is deepening our relationship with the Lord. At sabi na pu nitang abasa kung libru, a sinulat nang Father Thomas Green, metung pung SJ, biasa king spiritual direction, ngana, "Prayer is an opening of the mind and heart to God." Ing pamanalangin, pamamuklat yang pusu at kaisipan king Dios. Makananu tang akit ita? Potang king pamanalangin tamu makanini ne, "Lord, meyawa ku king COVID, tatakut ku. Saupan mu ku, e mu ku paburen." When we were able to open what we feel, even our fears to God, we can actually say that our prayer life has deepened or melalam na. Potang asabi ku keng Apung Ginu, "Lord, I am happy today. I passed the bar exam." Recently pu, linwal ya pa ing keng bar exam. "I passed the board exam." Me-graduate ya with honors tang kakung anak. Pupurian da ka Dios, pasalamatan da ka. Potang asasabi ta king Apung Ginu yan, e tamu mu manyad, mamuklat ta nang pusu at kaisipan king Dios. Prayer is deepening our relationship with the Lord. Prayer is an opening of the mind and heart to God. Nung kaluguran taya ing Apung Ginu, kutnan da ko pu siguru, nung kaluguran yu ing Apung Ginu, siguradung sabian yu, "Yes." Pero nung kutnan ku pu, ninu nanding abak, kagising na ning masala, mengurus ya, megpasalamat ya king Dios, siguradung atin pung e magtas gamat kekayu. Ita mung pamagising ta king abak, it is a God-given gift that we are still alive. Because each morning, each time we sleep, we are not certain if we will wake up on the next day. How can we say that we love God if in the early morning we fail to thank Him? Mas mumuna tala pang bubuklat deng cellphone tamu, che-check tamu ninung meg-message kekatamu. Ing kaduang pamangan ning kaladua ning bie kabanalan, pamanuki king Dios, yapin ing malalam bie panalangin king Apung Ginu. Ninu pu kekayu itang potang munta ne keng obra, bayu ya mako keng bale na, "Lord, guide me. E ku sana maaksidente keng pamunta ku keng obra, antabayanan mu ku." Ninu pu kekatamu itang before we start our work, "Lord, grant me the wisdom that I need, the strength that I need in order for me to perform my duties and responsibilities correctly within the day." Patse makanta neng gagawan tamu, in every event of our existence, we always lift them up to the Lord. We can say that our prayer life is already deep. Malalam. Pakanan taya ing sarili tamu king bie pamanalangin. Thirdly, nanu ing katlung pamangan na ning kekatang bie pamanuki kang Kristo, ning kekatang kaladua? Dapat a mayap. Pamanyapat mayap. Pamangawang mayap king bie. Balu yu pu, kakalugurang kapatad, they say that life is not being measured how long we live. Life is measured how meaningfully we spend our life here on earth by doing good things. Ing tutung masalese, mayap, makabaldugan a bie, aliwa man tang malambat yang mibie-bie keti king yatu. Kasi pu, nung miras kang 90 years old, ala na ka mang pamakiabe, pane kang manyira ka parang tau, makasarili, marok. You wasted your 90 years of existence. Pero nung mibie-bie ka mu anggang 20 years old, karakal mu agawang mayap. That is enough. Saint John of the Cross said, "In the evening of life, we will be judged on love." Keta pung libru nang Saint John of the Cross, dinivide ne pu ing bie keng atlung events. Morning, buri nang sabian, apin den detang from birth to young people. Itang midday, yapin yan itang 40 forward. Itang evening, yapin na rin detang senior citizen, they are nearing evening, the evening of their life, papunta na la king kamatayan. That's why sinabi na, in the evening of life, meaning to say, at the point of death, we will be judged on love. Kasi pu, ing pamangawang mayap, pamangawang banal, magmula ya king lugud ta king Dios at lugud tamu king kaparang tau. E wari pu, inyang ating mengutang kang Jesus, ngana itang metung kayanakan, king Ebanghelyo nang San Lucas, ngana, "Ginu, nanu la reng pekamaulagang diling batas kareng anggang kautusan?" Nang sinabi nang Jesus, "O reni reng pekamaulagang dili. Luguran mu ing Dios king buung pangatau, kaisipan, pusu, at kaladua. At luguran mu ing kapara mung tau nung makananu meng kaluguran ing Dios." Charity. Generosity. Each time we do good, each time we help those who are in need, especially the poor and the needy, We are feeding our souls. We are feeding ourselves. Pakanan ta ing sarili tamu king pamanukit ta king Apung Ginu, pakanan ta ing kaladua tamu, anting effort tamu, pamanuki king kabanalan, anting talatuki nang Kristo. Because our common call is to become holy and righteous in the eyes of God. O yan pu ing kekatamung kayausan, our common vocation. Pari ka, pengari, anak, magaral, magobra, nanu ing kekatamung pare-parehong kayausan? Anting Katolikong Kristiyanong bininyagan, maging banal at malinis king arapan, king panimanman na ning Dios. Balu yu pu, dening pamangan a reni a binanggit ku, inapse ku, oren mu naman ding pamangan a binye nang Santa Monica king kayang bie. Her life is centered in the celebration of the Holy Eucharist. Each time she experienced pain or physical pain, uling battered wife ya, umunang gagawa na, munta ya pisamban, simba ya. Tanggapan ne ing katawan nang Kristo at mangadi ya, Ginu, dinan mu kung sikanan, bang alampasan ku ing eganaganang pasakit a ini. Inyang mababagabag ya lub i Santa Monica, uling kayang anak a i San Agustin na black sheep, womanizer, drunkard, pagan, e maniwala king Dios. Nanung meging sikanan Santa Monica? Ing misa. Pangadi ne, just imagine, for 17 years, Monica is praying for the conversion of Augustine. Ing pangadi na mu pu kaya, maging yang Kristiyanu. Pero i San Agustin pu, ya meging Kristiyanu, meging ya pang pari, meging ya pang obispu, meging yang doctor of the church, meging ya pang santo. Makananu nang agawang Santa Monica yan? Kasi kadua, king kayang bie, sinentru ne king pusu ne ing Apung Ginu king pamanalangin. Anggang e ne man abasang Santa Monica, tang sinabi kung an opening to God, a recent mu pung misulat. I Santa Monica, potang manamdaman yang mabayat, migaganaka ya king anak nang i San Agustin, nanung mumunang gagawa nang Santa Monica? Bubuklat ne ing pusu na, kaisipan na, mangadi ya king Apung Ginu. Katlu, balu yu pu ba, i Santa Monica, she's one of those 4th century saints na ating acts of charity kareng mangailangan, kareng pakakalulu. Anggang saktu ne mu itang kayang pera, deng barya, deng tinapeng atyu kaya, potang atin yang akakit a manyawad, babie na la pa. At sabian na lagi, "The Lord has been good to me. This is my humble way of giving back to God." And balu yu pu, potang bie no retang ditak atyu kaya, mibabalik labis-labis. Nanung mayap a balita pu para kekatamu ngening kawalung aldo ning kekatamung pamagnobenang misa, anting kapagsadian king kapiestan nang Santa Monica? Na manan na sanang itamung Katolikong Kristiyanu, e taya mu pakanan ing pisikal tang katawan. Because in our Catholic doctrine, our body is composed of physical body and soul. Most of the time, we feed our physical body, But we fail to feed our soul through the frequent reception of the Holy Eucharist and being in the state of grace, by deepening our prayer life, our relationship with God, and by doing good acts of charity. Nung ikayu pung kening taga Santa Monica, Mexico, tuturing yu pung ikayu, deboto na kayung Santa Monica, sukat mung pakiapusan tala, detang depat na. Sinentru ne king bie na ing Banal a Eukaristia, pelalaman ing pamanalangin na king Dios ing kayang relasyun, potang mangaina ya, ing Dios mu ing kayang ausan, ing kayang sandigan. At e mipaburen kapilan man. At uling balu na malugud ya ing Dios kaya, meging malugud ya naman kareng mangailangan. Atlung pamangan ning kaladua, sukat talang pagdulapan, e tala sana kakalingwan. Pamananggap king katawan nang Kristo, pamipalalam king pamanalangin, pamanyapat mayap kareng aliwa. Dening atlung areni, ilang magdala kekatamu king banua. Bang kanita, king daratang a panaun, mikit-ikit ta karin anting santo at santa ning Dios. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Amen. Ing kasalpantayanan king pamanyubling nang mebie ning Ginu e mapupupus kanitang milabas a kapalyarian. Nune susulung angga mu rin king i Kristo manatili yang sinubling mebie Ginu busal tamu. Ngatang manalangin. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ing Santa Iglesia manatili yang metung a tanda ning pangayatsu ning Dios king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ding kekatang pamilya, manatili la king malugud nang pangayatsu ning Dios, at ding tatang at ima, maging alulud no ning lugud karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ding kekatang kayanakan a e la sumuku king amuyut ning yatu at ning dewakan, at ding mumugit king edukasyun, magsikap lang yubug dong maging mayap a bininyagan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Bang ing kekatang komunidad keti king parokya, yaninag na ing tagumpe ning sinubling mebie Kristo, babo ning dewakan at pamikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, uling malapit nang mabengi, e me paintulutan ing dalumdum ning kabengian, ning kenan lub at ing dimla ning kelan masabal, tumukup kekami. Manatili ka sanang kayabe mi kekaba ning dalan painturu king kanagaganapan ning bie, manggaman king alang angga. Amen. Yata pu makasadyang mag-offer, talakan ta na pu. Tupid mu ing kamatayan mi, ing pamanyubli mung mebie, sibli mu ing bie a pinating mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Kapurian keka, O Ginu, O matagumpe, Dios at Ari mi. Pakalulu ing pakit kekami, at bayung bie ya na ing kamtan mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Salamat keka, O Ginu. Salamat king bie a misubli. Salamat king bie a mibangun. Salamat king kekang kapayapan. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Ligaya keka, O Ginu. Maligaya pamanyubling bie. Ligaya keka, O Kristo, O kakung Dios, O kakung Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting kekaming ain at panalangin. Patawaran mu ring kekaming kasalanan, ba keng maging karapat-dapat king kekang sakramento ning lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan, a parating para king kapakanan mi. I Kristo ing biktima a e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na, mabibie ya manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming magkanta. Banal, banal ka, Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, itubud me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na dinaun ing sarili na king kasakitan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinuang ne kareng disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinuang ne ing kalis kareng disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng dakal, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti uli ning pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalerian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ding apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 alleluia. Amen, alleluia, alleluia. Purian ya ing Dios, purian ya ing Dios. Amen, alleluia. Amen, amen, amen. Alleluia. Amen, alleluia. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la reng mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu, manalangin tamu para king panalangin para king halalan. Itamu ngan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamatakut, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika yang pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sana ing pamanantabe mi king pulitiko para karing botante ampong kandidatu. Mamie parangal king malalagyu mu at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saguli. King lagyu na pu ning kekatamu pung kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ding kayabe ku pung bibilug king PPC, panimunan na pu Sister Bel Katikbak, at ding kekatamu pung Parish Finance Council, panimunan na pung Kuya Chris and Auntie Rona Gomez. Pasalamatan tala pu ding kekatamu pung sponsors kaniting kawalung aldo ning kekatamung nobenang Misang Parangal kang Santa Monica, di Mister Federico and Missus Ana Marie Dizon, Sister Eileen Torres, Sister Myla Gonzalez, Sister Irene Ginto, Sister Sheila Cadena and family, Sister Rosalie Cagungun and family, Mister and Missus Noel Diaz and family, Rochelle Marquez and family. Antimo rin pu karing kekatamu pung mig-offer kaniting aldo, deng Barangay Lagundi, Balas, ding kekatang pung Serviday Choir at Knights of Columbus. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Bukas pu ding mag-offer, deng pung Barangay San Antonio, ding kekatang pung Couples for Christ at PPCRV volunteers. At bayu ke pung pasalamatan ya mu, king kekatang pung kapiestan deng kekatang pung schedule, 6:30 ning abak, mig-text ya pu i Among Arnie, ya pu setu pu ing mag 6:30 ning abak, 8:30 ning abak, deng kekatang pung vicarial priest, alas 10 ning abak, ampo pung alas 5 ning gatpanapun, ing kekatang pung Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Labarias. Kaybat taluki ya pu ing limbun, kaybat ning banal a misa. At pasalamatan taya pu ing kekatang pung bisitang pari, suki taya pu king kekatang pung parokya, ya pu ing direktor na pu ning Bahay Pag-ibig o ita pung Home for the Aged, a sesese na pu ning kekatang pung Archdiocese, Reverend Father Ricarte D. Macalino. Madalas keng pung apostolate nang Among, ing adwa na pu kekami, adult diapers o kaya duster. So, reta pung ating mayap a pusu, bilang act of charity, kalupa na pu Santa Monica, malyari tamu pung mamie king Bahay Pag-ibig, karetang adwa na pung Apung Carti, adult diapers or duster. Kaya kanan pu kasi karing babai pu ne, Among, babai la pung matua. So, reta pung ating mayap a pusu, pwede ye pung lapitan i Apung Carti para kareta pung sesese na pung matua. Dakal pung dakal a salamat. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, binalik mu king bie kapamilatan ning pamipasubli mung mie kang Kristo. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan niting sakramento ning kaligtasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, o meta na king kapayapan, salamat king Dios. Salamat king Dios.